di channel YouTube Nilda Priscilia. Ketemu lagi dengan beta Nilda. Jadi hari ini spesial talalu, beta ada dapat oleh-oleh dari Kupang. Yeay, dapat oleh-oleh dari beta pung orang tua. Mama, Moka di mana? Bapa di mana? Jadi beta sambil video call. Aduh, bapa deng mama ada di kebun jadi gelap. Tada, makasih sayang. Love you. Oke, jadi katong mau unboxing ceritanya. Katong mau buka oleh-oleh dari Kupang. Di sini beta dapat satu karung. Aduh, beta son tau ini isi apa sa di dalam ni. Ini kayaknya 100 kilo ini. Aduh, aduh, aduh. Ini stok sayur untuk 1 tahun. Ini di dalam katanya ada ketimun dengan bawang. Terus ada dua dos lain ini dari Bapak Mus. Semua keluarga yang di Kupang yang su kasi, terima kasih banyak. Tuhan Yesus memberkati. Pokoknya sehat-sehat semua di sana. Katong ketemu lagi nanti mungkin Desember e. Jadi katong buka dulu. Oh, ini bapa ikat deng penuh cinta ko. Takut ini barang dong tapoa sampe pake gunting ju son mampu. Sabar, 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 sabar. Yeay, dapat bawang. Ih, pung banyak ame sa. Ini kayaknya bawang besar-besar ke be pung kapala. Pokoknya ini ikat deng kekuatan minta ampun punya semua ni. Aduh, Tuhan e, bawang besar-besar. Itu be su bilang to, besar ke be pung kapala. Ini bawang merah ko bawang bombay ini? Wih. Oke, bawang merah pung banyak. Ini berapa kilo, Ma? Dua. Wih, banyak. Ini hanya perkiraan 2 kilo, tapi ini kayaknya lewat ni. Soalnya dia pung buah besar-besar. Tuhan Yesus e, ini ada deng kol juga. Ini dari mama dong yang beli, mama dong yang kasi. Ih, kol sama deng be, pokoknya semua sama deng be kapala. Ada berapa buah ni? Banyak lai. Dua. Sabar, tahan di lante sa. Tiga. Aduh, besar lai. Ada membantu juga. Mama, mari kitong buka ini. Ini, Mama, ini barang kotor sekali ini. Empat. Dan ini yang di bawah katimun semua. Ini katimun enak karena siram sendiri dari kebun sendiri. Ko son tau dulu tu beta deng beta pung mama dong siram katimun, nah. Semua ini sayur. Hanya karena beta datang di Lembata, jadi beta son bantu. Cuman beta dulu rajin, bosong son tau sa. Tada! Wih, ini masih segar-segar, semua baru petik dari pohon. Ini hanya baru berapa jam sa di laut. Karena, apa? Nyebrang pake ini, pake kapal laut. Jadi mungkin 12 jam karena 1 hari di atas. Dan ini besar-besar. Tau satu karong. Ini. Hah? Ini sambil video di YouTube. Oh. Terus ada satu kardus lai. Ini kardus besar ini. Pokoknya dapat oleh-oleh. Ini mana ini gunting ini? Ini apa sa di dalam ni? Pokoknya terima kasih banyak yang su kirim. Au, ini perut dong su tapoa-tapoa pi mana-mana ini. Aduh, Tuhan, terima kasih banyak. Tomat satu kardus, kawan. Satu kardus, terima kasih banyak yang su kirim. Aduh, stok makan 2 tahun kayaknya ini nih. Tomat segar-segar, katong tanam sendiri. Tomat itu. Ya, keluarga dong tanam sendiri. Ya, dulu kalo di Kupang tu makan enak. Ju, ini apa lagi nih? Ada tiga. Ini apa e? Berat juga nih. Oh, ini tomat. Wih, mama e. Ini son bisa kas miring ke sana, tapoa ini samua nih. Ke lautan tomat. Lautan tomat, katimun. Pokoknya terima kasih banyak yang su kirim. Bawang, mama sayang, mama sayang, terima kasih. Terima kasih banyak. Di sini kalo katong beli yang begini berarti dia pung harga mahal. Terima kasih banyak. Jadi ini habis itu beta akan bagi di tetangga-tetangga dong separoh. Habis itu kayaknya beta mau berdagang sedikit. Beta mau mencari cuan. Oke, hanya itu sa. Nanti katong nanti ketemu lagi di video berikutnya.